Bru Snungnai Mthoh Ruhphai Bosi Silver Jubilee celebration khe thing yo, tini ro chini achouhthai kchu wo achouh tongnai Your Highness Royal Family Member Pradyot Manikya Bahadur ji, chini ro narwai ong ye mchari tongnai bromnang Santirbazar Assembly ni Honorable MLA Pramod Reang, chini ro mai phainai chini well wishers mama Juno Victor, ro chini loge mai phainai chini Honorable, chini Bru ni bakham, chini anghanang Rinku Reang, SDM Ambassa, loge mai phainai chini Bru Snungnai Mthoh ni college life ni tangsong pal, anghanang Himaboti, Assistant Professor, Kumarghat. Abo loge tong ou ang phaiyong TTAADC South Zonal ni Chairperson, tre buskang wo achouh tongnai takhu mkhu hanang phaiyong, Jampui Hill, Kanchanpur, Santirbazar, Gondasora, joto zaga ni phaimai phainai, joto no Bru Snungnai Mthoh ni ong ye khakchangma yaphai ou, chibai yaphai ou, special khe jara organizing committee, abo ni coordinator, sub committee tongnai, je nangkhru tongnai joto no khapang ni hayagmo tere khakchangma yaphai ou. Bosi kholphehba, bosi kau bai kláima khe chung sakhouh mai ou. Bono achari ye bosi bosi tuithe tongma, asuh khe jrom soing ye, asuh khe buskang naihing ye samung tang tongnai, bosi bosi college ni pore tongnai, joto ni klomtoi khuimo bai, brao ni dugu bai, abo bai se tini bo jora souhphai ou. Aro bo ye chini Bru jati ni je pore tongnai, jara parents ong tongnai, tre juda juda, joto no khakchangma yaphai ou. Chung snungnai, thoi ya ha no chung joto snungnai. Tini college wo pore tong khe, sudu chung snungnai asuh bai chung thaoh ya. Aro bai ye, tini chung college pore ya, school wo kroi pho, chung thoi ya ha se snung bo ye, snungnai mthoh bai chung krunglai tong ou. Aro bai ye tini ro, chraiha rao ni program, houhgra rao, phaising ya, thangsing ya, bodei khe kha wo chung ama kroi. Snungthai le joto ni se tong ou, thoi ya ha se chung le ma snung ou. Aro bai ye, chung jara student, chung jara Bru baithang ni, Bru community ni ong tongnai, chini keha goal, dream hing chung ma tongnai, naihingmo klo ma tongnai, chini destination ma tongnai. Abo khe chung jodi chini hard work khe hing khe, chini success chung mai nai. Abo success mai phaimani por, chung joto khabai ou, chung joto si ou. Sai kau bai samo tong ou power, phaing. Abo tma phaing, mungtham phaing ni kau sanai. Keha phaing khebu knowledge power, ter keha phaing khebu muscle power, ter keha phaing khebu aini mchumo power. Power, power, power. Bangma se ter power tong ou. Rang ni power pho tong ou, political power pho tong ou. Aro pho ang sanaimo khe bo, chung jara pore tongnai, chung jara snung tongnai, nini poila mchumo power sasong thema siphai ri nai, abo khe se chung abo knowledge power glama souh nai. Abo khe chung tini jebabe sara dunia, sara Bharot, bo chini Tripura, Boro ni chung taoh wo Bru community ni bsing yo sa tongmo je 19 tribes ni bsing yo chung PVTG, particularly vulnerable tribe groups, betha khe kha kosto mo kau, uklo khlaimo ni kau, aro pho ma sao, chini sningmung identity sa bodei khe. Abo ni bachamo bai ye bodei ma samung. Dol khe chung thaha khe, sudu bo panda bai moha chung roni hoite snungnang thanng ye, chini maimarma, chini achievement, chung sasao se example ongma thanai. Sudu kau bai moha chung koktor saya mani, tini ni salo le chung samung bai sasao se example ong ye ma phnuh nai. Abo khe se chung chini bo mthoh chung tuithemo, mthoh ni naihingmung. Abo khe se chung souhplung nai hing chung khathoi ou. Ang sanchumo kau, chung joto si ou chini ro honorable MLA pho achouh tong ou. Chini Kaubru kau ni bo ye bung expert committee ni chairman, ang pho no ekjon member. Time to time chung achouh ha. Abo ni development chung si ou, siya tongmi khe nang joto sithai, jara pore tongnai, jara soi tongnai, jara university pore tongnai, jara research khe tongnai, journal soinai, khupo kaham khe bo se. Kaubru expert committee tongmo ni snai snai Kokborok Development Advisory Committee ni pho no ang member. Aro thaoh ya bodei khe tere juda juda other minorities committee ni pho no koyekta cell ni pho no ang member. Bodei khe keha opportunity mai ye clear khe keha simo, joto thing keha message siring chu. Bo khe are se, tini Tripura wo je mma ni kau bai kau phrung tongmo, chung si ou, tini Chakma tong ou, Mizo tong ou, Garo tong ou, Manipuri tong ou, abo other minorities ni bsing yo khoseng ri ou. Abo dei kheno chini Kaubru ni pho buskang wo primary, secondary level, buskang khe chini graduate ba chung PG level wo chung imang nuhmo, chung mchumo, taoh je kau sa tongmo kau bai sama. Being ni other minorities rao le brekhe recognize mai ye, abo ni tma criteria, abo ni tma guideline, abo ni tma instruction, abo sing thanng thing yo, abo committee bai klái sing ye, kaham khe sisouh ha, concern department, concern authority, poriskar khe sa ou. Juda khe soikhlai ye tui yagmo kroi hing ye. Jodi brao ni juda khe soi yagmo tuikhlaimo guideline kroi ong mi khe, chini pho no khe di, chini pho no rai di hing ye chung sasoing ou. Abo dei kheno chini honorable MLA saothaimo bai, chung joto mile ye pressure rimo bai, buskang wo je haba lamo chung si tong ou, chini Kaubru kau pho school wo samung pai ha hing khe phruhnai se. Abo bai no chung lamai nai, chini Kaubru no pho sorkar accept khe ye recognize ri mi hing ye. Brang samung cheng ha, chini samung chole ha, mane chini kau le chung mai ha hing se chonai, government recognize khe poremo ni, chung saimo ni. Abo thaoh ya.